Біржан сал аудандық тапханасы Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына арналған Жамбыл Жабаев 100 жасаған бәйтерек атты бенеролигімізді ұсынамыз. Қақаған қарарала соғы боран, ел үрейі көк найзалы жау тұрған. Байғара, Жамбыл ханда мен туыппын, Жамбыл деп қойылыпты атым содан. Еріксіз, 18 жас мұнгызды атқа, бір Жамбыл бөлінгенде екі жаққа. Бір жағы қайнап өскен қалын елім, бір жағы атқа мінген бай мен датқа. Құлманбетпен салыстым, күшті ақынмен алыстым, итермелеп манаптар жыртысын жыртым намыстым. Уа әлеумет құлақ сал, қария Жамбыл жырласын, мен сөйлемей кім сөйлер, заманан менің сырласым. Дуадақ едім шөлі жоқ, аққу едім көлі жоқ, сыбызғы едім үні жоқ, асыл едім құны жоқ. Енді міне кім болдым, елі сөйген жыр болдым. Ленинградтық өренім, мақтанышым сен едім, Нева өзенін сүйкімді бұлағымдай көремін. Атынан батал балам, арғымақ атқамын балам, ақ сақалым желбіреп, артынан қарап мен қалам. Батырлары халықтың, қан майданда таймаған, жауға атылған оқтары, найзағайдай ойнаған. Ердің көрдім ерлігін, елдің көрдім бірлігін, ту астында таймаған. Қайт қызыл қасиетім, жолбарысым, Алатаудан ақырған, жауып женіп жапырған, қарасайдай ұл туар, үліс соған қайтадан. Өсиетім, шындықты, адалды сүй, ардақтаған халықты, адамды сүй, елдің тіккен үргісін игілікке, тап бүгінгі бақытты замандай сүй. Құрметті оқырмандар, сіздің назарларыңызға Сәбитов Қайыргелді орындауында Жамбыл Жабаевтың өлеңін ұсынамыз. Жамбыл Жабаев қайта келген жастық. Бұл Жамбыл жасап отыр 90 жасты, 90-нан ары кетіп 100-ден дасты, шебер сөз асыл меруерт шаттық күй, Жамбылдан енді сыра құтылмасты. Бұл Жамбыл көрген бұрын талау таран, кез болды енді оған алтын заман. Кең жатқан байтақ ұлан шежіремін, тарихтың домбырасын қолыма алам. Қатардан шал болсам да қалғаным жоқ, досқа күй, дұшпаныма өлеңім оқ. Жасартқан Сталиннің дәуірінде қарт жырым, енді сенің арманың жоқ. Жамбылдың ардақталап бұлбұл сөзі, гауһардай нұрын төккен екі көзі. 90-ды қайтып алып 25-ті жасарып қарт бабаның тұрған кезі. 25 маған тағы қайтып келді, сәлемін алтын күннен айтып келді. Қалайша жыр төкпесін, ақ ән соқпасын, шаттықтан нөсер төккен дәуірденді. Пақ шіркін, қайтып келді маған жастық, дәуірде өрге ерлеп дөлеп тастық. Кавказдан Алатаудан ағындатып, шаттықтың болағының кілтін аштық.